parce qu'en acupuncture, on travaille avec des aiguilles sur les méridiens énergétiques. Là, on va travailler sur les points nerveux du visage. Les points nerveux du visage, on en a plus de 500. Donc là, tu as une partie. Tu as plus de 500 points nerveux sur le visage. Ces points nerveux sont reliés à nos organes internes, donc aux poumons, ici au niveau des yeux et des joues. Ici sur le nez, c'est le cœur, l'estomac, les reins, la vessie, l'intestin grêle, le gros intestin, le foie, la rate et la vésicule biliaire. Donc en gros, s'il y a un désordre au niveau des organes, on va travailler spécifiquement dessus. D'accord ? C'est relié à travers ces 3 schémas de réflexologie à toute la partie musculaire, articulaire et osseuse de notre corps. Donc si par exemple tu as mal au cervical, on va travailler ici juste au milieu des sourcils. On travaillera également près des oreilles avec le schéma de Rodin et avec le schéma de Penfield. On travaillera ici. D'accord ? Ok. Donc, ça travaille également spécifiquement sur le système nerveux, puisque ces points nerveux sont reliés directement à notre cerveau. Donc, quand on parle de système nerveux, on parle de tout ce qui va être stress, angoisse, anxiété, colère, tristesse, donc vraiment toute la partie émotionnelle. Moi, je suis une catastrophe là-dessus. Eh ben, c'est parfait. C'est pour ça que je fais Parce que je me doutais que Magnifique. Comment ça va, Loïc? Oui. Ça va? Oui. Quels effets, quels ressentis pendant la séance? Beaucoup de détente, beaucoup de points qui ont agi sur des zones que je pensais pas. Beaucoup de sensations agréables, dans le sens où c'est vraiment. C'est plus décontractant qu'un massage. Et ça agit par rapport aux personnes, je pense, sur des choses où on a vraiment besoin. Et non, c'était vraiment bien. Niveau cervical, comment tu... Ils sont plus souples. Ouais, ok, super. Qu'au début. Merci beaucoup. Bah, de rien.